Ari nkahi? Mbwenu haine obu orikureeba nk'ekintu kikakushobera okagira oti hati nkatomera. Hati ku naamwanjura omuka nibwo araabe steady. Omukazi naajwara naaheza. Tugire ngu turiyo nitugyenda omu. Kwonka Mukama angirire embabazi ahakuba haine omuntu owaakwija kukuhemura akakuhemura omu mafura. Ka obutebe butaano eky'emitwaro ikumi naateera daimu bags shopping. Ka mbanze chekinge. Hati nimba naareetamu ebintu by'abakazi nabyo bindeetera ekizibu. Ebi tibiine nshonga. Mbwenu hati eizooba ku waaza kwija kandi waija omu sitayiro eby'okutwara omuka hati byona biri sitede. Kitegeera mwana baby. Kwonka kandi mbwenu mwami. Yes, yes. Mbwenu mwami nakushemererwa nakwakira. Banza utaase na bags nakugurira ezi. Zoona nizo kuzitwara omuka? Eh, na n'eby'okukozesa. Kambanze mbitware reero ebibuuzo byangye mbibuuze gye. Nooreeba? Eh, ahakuba hoona kuturagaana ngu eh, mwandeetera muna n'emyenda shi. Mama, mami, nkareeba tiine bag nungi. Okay. Kandi hati nooreeba hariho na n'egi. Okay. Egi n'eyaawe sweet. Oh, thank How are you. Welcome back. How is life? Life is good. Eh, How is kwonka, you? hmm? Kwonka mwami, nyine ekintu kinkwenda kubanza Reka kukyega. tuze omu. Nah, no. Let's talk from here. It's fine. Nah. Let's talk Ni from biro here. Ruhanga kucha. wangye. It is Reka okay. tugambire aha. It is No, okay. It is no. okay. Let's talk from here. Let's talk from here. Egi n'eka yaitu. Museveni akagira ngu waaba noorya enkoko yaawe otagiibire, noorya nootambika amagufa aha muryango. Yes. Niinyenda kukyenga ekintu kimwe. Yes, baby. Hati, haine ekintu eki ntakukyenga. Mwana, In fact, it nze beats my understanding. Isn't it? Yes, baby. Mwami nooza kugira ndeeba waareeta orubaju rw'embuzi. Okiza kwija. Love, love, love. It's Clear, okay. clear. Oreete enkoko zikutogota aha soforiya. Okiza kwija oreete emere eteekire. Hati waareeta obutebe. Nindeeba enshaho nongira ngu n'ez'ebikade oba ninsi I don't want to know. Mwami ebyo ebintu biri omu buteeka. Of course, toba tweya naawe ori bwasimagira nga gobega kikiriya. What do you mean by simagira obega? Twe turi bagezi nawe nze baby ndi omugezi nyowe mba ndi omugezi. Fara yagira ati akaroba. Mwami nokora murimo ki? Eh, nawe Nomanya ndi akakushwera musuubuzi. ori Ndi musuubuzi. musuubuzi. Hati manya ku okugamba watamu orurimi rw'ekyanyu ngu Fara yagira ati akaroba nyowe nkanye nyine eki ndikukyenga kihango. Nyine ekikwija omu bwongo bwangye. Kwonka nkarwara kipuresha ninkira kwekangamu. Nkira kwekangamu. Manya nyowe nayetebeekaniise tugyende kwonka mwami ebintu ebi tindikubikyenga. Tatwingira Nooreeta mwana. enkoko zikutogota mpika nindya nshonshomere ndigehombe ekimizimire ebintu ebirikwija kumira. Mwami nyine ebintu bintarikukyenga. Nyije kuba njwire nk'omwenda omuntu ankwate. Haraishe nkakugira nti obu Kumwe okagyenda naakutaasya. waareeta omwenda omwenda gukunuuka omubiri gw'omuntu. Naagujwara kwonka naahurira kimwe ngu omwenda nigunuuka omubiri. Mbwenu eki otakumanya ngu egyo emyenda bamwe bagijwara nibeepimamu bingi na bangahi? Reero mba mbanuuka amaahwa. Na munonga abakazi nimuba mwine za make-ups zanyu, mwine amajuta agu mukwesiiga, mwine manya bya za oils zi mukwetaho. Eizooba rimwe okagyenda wansesya waareeta burangiti eriya yaatureetera obushuzi. Naayebuuza burangiti ei waagura yaatureetera eta obushuzi? Ebyo nibyo bintu by'endubuuta eki nkubyangira. Ebyo ebintu by'endubuuta nibikira kuzamu obuyenjeyenje nk'obwe. Ena shi ebintu by'endubuuta twena nitugume okagura ebisya shi? Eh, just Gura ebisya tumanye ngu ebyo n'ebisya nabyo waareeta ebisya. Habaho ki? Twaba shi? Twara omuntu owaija n'entebe. Entebe zita? Twara omuntu owaija n'entebe. Entebe zita? Entebe zimwe za yero. Ogwo omukira akora omu baara yangye. Baamwibaho entebe kandi omuntu owa otwiza tukuratiire. Sorry. Ku yangira ati ngu gwe tumwirukaho. Shana yaarabaho. Yatoora Omu okwo. kikaari eki. Hati nimmanya mutakaafayo. Sorry, sorry, okuba tikirungi. Mugyende muronde okwo enyima ekikaari ni kihango. Mama sorry. Tihaine aharimu niinye ndimu nyenka with my husband. And my husband is Haza nyowe ndi owa Please. polisi nyabo ninkora omu bya Excuse polisi. me, nyowe noomanya polisi ei ndikukoramu. Reero nyabo waaba waremire tubyongyeze. It is very fine. Mbwenu ku turabyongyeze babakomu. Beitu which evidence do you have? Mbwenu reka tukomye aha. Mwine bukakafu Orekere. ki ngu omuntu yaataaha omwo Reka. naabagira ngu kyebera enyima y'ekikaari? Ogu yaagira ngu yaarayo yaataaha. Okunaba kw'entama Iwe tikuzita waaba kwema. nooshereka abashuma. Kyebera enyima y'ekikaari. Waaba nooshereka abashuma. Otakaza Ori omu kizibu. Otakaza kunsuruwariraho sebo. Iwe reka tufuuzemu. Nufuuza mu nju ey'oha? Harimu ntebe. Mwine capacity ki na Za authority polisi. ki y'okwija? Mwiroko. You go. Waremire reka tubyongeze. Mwiroko. Omuryango twagurire namba 17 It is tuza very polisi. okay. Entebe zaitu ziri omu. We yareeba yataahamu tuza polisi. Kwonka tinkareebaga abashema nkaimwe baasi. Nimwenda kwiba mukiiba n'omushana nigujwa muri abasiru. Tinkubaasa na kukuhunga nyowe. Nyowe nyowe ntiire bingi. Nyowe naanye ntiire abintire. Basa mbwenu sebo. Sebo. Wanda bate nkaiki. Omushaija eriizooba bwagurumazire. Reero hoona amazima, ku nza kushwara nkashwazibwa ekintu kirimu amagyezi, nshwazibwa nshwazibwa n'omushaija owangye. Ahabw'okuba niinyirukanzya abantu ninsherekyerera ekibi? Ahabwaki ninkurira ekibi nkyetsire ekirungi? Ahabwaki ninza kusherekyerera omuntu kuri atakubaasa kwesherekyerera? Ahabwaki omuntu noomubuuza akanga kukugambira amazima? Obu naakubuuza ahabwaki otangambira, niinyenda ogishohoremu. Naija kukunama waantwara nk'omusiru, niinyenda ogishohoremu. Ku ndikugamba obundi mugira ngu bakanteekamu akatambi, kwonka nimba ningambira enshonga. Shohora! Naaba atwire, nyamba oshohore. Shohora iwe. Nabahwa. Igaya. Shutama ahansi. Oyehakana oyehakana n'omushana gurikujwa. How dare you Eddie? Nibagamba bata ngu ibe entebe okiiba entebe za yellow zenyini? Naninkubuuza hanu orikungambira ki mushema we? Hati ku ndaarige kuri nibambonabonesa niimanya ngu baaza kunyita nikihika ninka nturugwenya ndikwenda. Otakaza kunsiruwariraho tinkubaasa kukurira ekibi nkyetsire ekirungi. Ninsherekyerera nta omushuma? Tindi omushuma. Edi naashutama naakubuuza. Hanu banza ongambire naakubuuza ki? Naakubuuza ebigambo bingahi? Just entebe zaawe niziburabura. Zikuburabura za ziri aho ziri aho ziri aho ngu niziburabura don't be stupid. Ndeeba ziri nke ezangye ezibiibire buri ntakakutahize ngyete kuba nkukwata entebe zangye nkazireeta omuka tukazikoresa. Hona amazima oyehakana amazima oyehakana n'omushana nigujwa omushaija yaaza kutureetera police ahabwaki nonsiisira eiziina? Ahabwaki nonsiisira eiziina? Police. Bariyo nibareeta police? Nimba naafuna ow'okubuguza mani ninda ngu oreebeke gye Raisha. Niiwe ndikwenda oreebeke. Bambe! Mazima baby just Hati noomanya eki turakore? Nindobeho baby. Reka tubukwate tubutware owa tata. Turikuza kutaaha tubutware nk'ebirabo. Kwonka otarigarukira, naakusherekyerera, naashwazibwa, naashwara, reka onyiheho okushwara. Omu mazima ninkukunda my sweet darling n'omutima gwangye I love you okuruga obu nakureeba niiwe nasiimire Abu Ruhanga yatorine yaturigira wabatanuura ab'ebigambo bariho tibari Ruhanga wangye. Mwami, ija ondebe ku naatandika kureeta. Ija, ija. Ija. Oyezire juba enyonyi niza kukushoroma. Ati kunshoroma zinshoroma shi zinshanga aha. Rugaho niiwe. Rabaho, rabaho. Reka tumusindikire omwana niiwe guma omusigiremu ak'obuntu. Ku arikuremera aha mahega abura omugasho. Mutereeze entebe egi mugite hariya egi. Kwonka mwana. Manya ekikukureetera. Rugaho, rugaho. Egi gite aha. Egi Hati eze hanu. ngarukire. Ezi entebe, egi n'eya mukomwitu, egi n'eya muhara waawe. Egi Egi n'eyange. n'eyaawe. Kandi hati eyangye tingigi. Muti. Ndeeta. Shutama aho. Shutama. Nongyema ninga nonshaba. Weza hano eki orakore? Mboga kiro omunju okutebeekanisa bya bindi. Nibenda kukushanga amabeere gari aheeru gyenda ojware egi. Murabonesa omwana niiwe. Obumwe. Akahooho nkahuriire. Okahurira ota aha nyindo ku oshwekire? Ha, erizooba nikankurya. Haza kandi mbwenu nyowe nahikayo onyikirize ndye ebi ndenda. Karibu omunda. Otashuba kunzibira kurya bingi ahabw'okuba bamwe ngu titwateeka muka. Noyenda landiroodi atubinge omu maju? Eky'okubanza. Agye, noomanya akatuha ebiragiro yaagira ngu okuza omu maguru gafuka busha omu izooba n'omurundi ogu gumwe tayimuzi waabo. Ogahora oba otararya. Ndenda empindura obundi nkahindura. Kazenga we! Oramanya okuhindura. Gamba ngu mukuru waawe. Muri nkahi? Turiyo. Haza ahi mwana ari siko nakushemererwa. Kututaana n'oku turabanza Reeba. twashutama hi? Muramukaze. Shutama hari. Beitu wa. Yee. Turabanza twashutama. Egi n'eya mukodomi wangye. Reka nyakire mukuru wangye. Mukodomi wawe to. Tibakikwataga munda, embeera ekahinduka. Reero niiwe waakuratira eby'abajungu waajwara za makisi. Tindikukataho, tindikukataho. Reka tankwataho. Keep distance. Reero niiwe okuratire. Ndabaho hanu, ndabaho hanu. Kamuhurire mbagambe. Iwe orabyeho anko waawe omu nju muze kanyuma mwereke ahu akwenda kuza. Murabyeho mutware kanyuma. Otashiisha toyireti niisa nooreeba nitwombeka. Murahukeyo. Haza muramu, iwe muramu. Reka nkugambire. Hatiya nyowe enyama ez'omubiri bakazinyihaho. Ez'omubiri zaba Enyama ez'ahaiguru bakazinyihaho. Yego iwe waseka. Iwe muramu. Hatiya ez'omubiri. Rero ezo n'ez'omubiri. Eze nende ezenda ezenda mbwenu empindura ekishansha emuhiito enki byona. Byona wabireeta omu kaveera ninga ninda kubirya kunu. Kunuuya. Arisi. Arisi. Osyo. Banza ositame bakagira garuka okihebwa nyine. Ati. Mwana wanje mwana wa mawe Kazenga. Yego. Reka abakazi bashitame bonka nitwe abashaija tushitame twonka. Obwe tibaza omu rugambo. Kuyayaza kukwanika. Erizooba ninye mugyenyi mukuru niwe nyakiro mukuru. Okatasa omuyaayi. Kare mureke tugambeho nangwa ati nk'abakuzire. Tukiganiire. Bantu mwe kakumwisha kutubesire. Wakimanya ngu twatwize. Ogu n'omukoro gw'omwana witu. Omukwe. Yaza kututayayira omukongo. Nimbashaba abantu mwe mwetware. Ebi nkusani mukora. Twetware shi niwe watureta. Kazenga. Ye. Nyowe katasa nashendekyeza abantu ruhurire. Niwe ari kwa speech omuka tindimu. Hati ekyo nakora. Bakabaho obugabe. Tutegeka abakazi. Owawe yagamba omuhe ruhi n'owangye yagamba. Tineija kurwana neija kurya. Wahurira ngu n'embago katiize Konka mbwenu kunogira ngu otarikugira ngu nkagenda murumuna wawe. Nanikwetwara. Ahubwo iwe orimu akantu. Iwe okabona ihungu ye. Ishungu yanywa ki? Hati nyowe nanikyabagambira. Nanikyabagambira. Ikanyije. Hati iwe mwize kuturamusya. Leta efunguro. Leta efunguro. Tatabira omufumu akanasiba amisho n'omunwa n'omutwe. Korona. Leta efunguro. Hitro. Manya ati nyoba tata naba bakwasira amatakira. Ego daddy. Mama mama mushiki wange. Ego daddy. Ngoro mwana wawe. Ego daddy. Ngoro Ego daddy. Impuriro ino obukwatiro. Tinyine shonga. Omwana ndeberi. Mwana wange. Wanje mami. Niwe mwana wawe. Wena nimpurira. Ai baba. Shoma kukirize. Mwebare kwiza. Mazima mama. Mama wange omwojo murungi. Namuseri waramusa niwe. Mwebare kwiza. Mwebare kurebera baby wange. Yego. Ogu ni baby takura. Baby. Amina. Sweet. Yeah. Wagamba kugamba baby. Ye. Nyowe nomanya nkakurira Kampala. Tusanyuse nnyo okubatunulira. Baana banje mwebare ogu ninzaarwa nawe muri kumureba ari kurebera omu birahure nk'ebyenju akatunga esente ze. Gira oganirira abandi nyina.